Viola TV. Yeah. Viola TV. Viola TV. Viola TV. Viola TV. Viola TV. Mimi Kwatun. Amahoro to. Amahoro. Imyaka myinshi. Ego. Yewe. Ukibyuka ko wambaye pinja. Mbyuka. Cyokanye pinjama niho mukibyuka. Yo. Guma hamwe. Mwagakoko kazira gasake eto. Eyomba. Ego. Erega yomba. Jewe urabona kubera ndi umuntu musanzwe namenye Imana azi ko papa yari umupasitori. Rero yahora atubwira ibintu byo kwa Nowa. Ko mu bwato kwa Nowa hinjiye ikigore n'ikigabo. Nanje nge muri uyu muntu ni umugore n'umugabo. Niyo mpamvu ndakuzaniye ikigore n'ikigabo. Aho waranitse ziguruka yo. Oya naho zica. Aya bataje ngo kize kurya zo. Naho zica hama yomba. Mba hano hari izuba reka twinjire tuyagire mu nzu. Eh? Hari izuba reka tuyagire. Oya, ewe ntubona reka yomba. Hata ko turimuka. Namwe none tuba turayagira hano namwe mwimutse n'ico tugenda tujanyeyo. Ko turimuka yomba. Tugenda tujanye nta na kimwe hari izuba ryinshi aha. Ota. Ota. Ibyo murimo hiyo ni tariyomba ni hatari. Ni ukuvuga mu gisagara ibintu byarabaye. Wewe oda. Ramutsa nuzenye. Amahoro, amahoro ni amahoro mumeze neza. Shira mu nzu gatoya. Reka mbe oda. Ibintu byo kwimuka kumenya ni muri ko murabi ni muri ko murabisanga umwe. Hejuru hamwe n'ibi mu byimukana. Oda. Oda amazi yo kunywa ba. Yomba rindiranwa amazi yo kunywa. Yomba mumbo muzanira basinzi ruhara. None ibintu byose twakize. Ekeranye ibintu mbe mama ntuze mama Priya. Mama Priya. Okay. We kubenga nturi kurakira nturi kura ibintu tuko manje ramutse nonzenye masupageti. Amahoro. Amahoro neza. Turaje. Araje sha dusanze mu kwimuko ndababaye kubona amasupageti dusanze mu kwimuko. Yomba. Je mu kuvyuka ngira natanga ukuguru ko kubafu. Kubera Kunyene je ngaca nsanga muri ko murimuka. oya ni Urazi we kugemura ikigore n'ikigabo ugemuriye yomba ugaca usanga ariko arimuka. None papa Bia. Sindiko ndatahura neza. None ucumwakirira mw'ibarabara nagira wari kumureka agashika mu nzu. nturi kuratahura neza iki. None ntiwari kumwakirira mu nzu nyimba tuba turi. Ibyo abandi namaze gusubiza cyangwa ibyo muri ko yomba reka kuduteranya no mwishwe reka kuduteranya. Oyaye. Mama Priya reka Oya kuduteranya. nawe. Oya no ucumwakirira. Mvuze Oya reka. Oya no. Mama Priya. Oya basi mureka ashike mu nzu yasabye n'amazi yo kunywa umuha amazi yo kunywa hama. Njye n'inzu yavuze ngo iki? Yavuze ko ashaka inzu yiwe. None twebwe Kwekeranya ibintu ndakwekeranya ibintu ndakugeza ndakwekeranya ibintu. Kira ndasigaye uko ko kwekeranya. Yomba. Mama Biri henshirira aho mu nzu. Yo Mama Priya mama Priya ntubona wewe. Ahere mw'ibarabara. Jya gutekera ibintu. Reka basajye mu Ngo jya gutekera ibintu. Niki? Jya gutekera ibintu. Kandi ntubona mwebwe batagutekera ibintu. Odasi tekera ibintu. None yomba. Ntaduteranye. None yomba. Akazu twimukiye mwonyine ni gatoya. Ahubwo rero yomba, wewe urabona ko usanze ibihe bigoye, ngiye mu kazu k'icumba kimwe. Rero yomba, kube ngaho mwebwe turacari two cukwakwanya uduke hakibombye. Hama namwe mugire umunsi mukuru muryohe. None tuyomba nca nduga gute ko? None tari ko wewe. Barinyibiye kuri kote bwiyomba. Yomba, reka ibiki. None yomba, ndakubwira ejo ari Yomba. Ejo ari Noweli, ano hari urusengero, yeta azovukira None ngaho. yomba, we kuvuga ngo kwakwanye nduge muri ko murimo. Jewe itike barinyibiye kuri kote. None ubu nca nduga nca None nduga je n'amaguru. Oya, none je ngirane wewe utagomba kuduga n'amaguru, duga n'amaboko. Ariko twarazigira by'amagendero uku uca uhagendera. Uduge n'abantu uzenye, uduge n'amaboko. Kwakwanya yomba hakibonye, kwakwanya yomba hakiri ku murango, uhaduge hakiri buhoro buhoro, ugenda uragonda agatoki. Hari igihe wahura n'abagira neza bakakuduga. Aha kwa kosipasiyo himutswe, tuko turimuka, urabona ibintu byose ko birandagasa. Ayo makinga rero utasira kaya kandi gahungu mugenda ayo makinga ntamba mwimukana hajya ntimuzoronka niyo muyashira. Yomba, idukire. None yomba, wazanywe n'ubukararizi bwahi wanje, wazanywe n'ubukararizi bwahi wanje, uzana abantu b'abakararizi. Yomba, je na Kasi nkunda ibintu by'ubukararizi, sinkunda ibintu by'ubukararizi, naho azawukubita umwishwa ndakuvutura. Yomba, haguruka. Yomba, je reka kunkwega yomba. None yomba, wazanywe no gushwana muri uru rugo? Je sinazanye no gushwana. Ugomba kunteranya na nyene urupangu. None yomba, tuvugishe ukuri. Ugomba Nta mutaxifero yazanye igitoro. Vuga ko utakibonye. C'amahanda ngaha nta mutaxifero azanye igitoki, nakibonye. Yazanye igitoki. Nta gunira ry'ibiraya n'ibijumbu byari bivanganye. Je nazanye muri uru rugo. None bivutse. N'ingoko zasungaje. Ingore n'ingabo, mu kubafa ingore, mu kurya ingabo. Mu Wewe ntusi bene Yomba, jereka. We ntusi bene basanga umwekamira iyi. Yomba, umviriza. Nasanga umwekamira iyi nzu. Yomba, Yomba. umviriza rero je. Yomba, wowe ntuzi bene amazu, va kwita iyo yiwe, va kwita iyo yiwe, ntunkwekere we, ntunkwekere ngira utaha bene amazu ngaha mu gisagara. Nasizemwo Bene amazu ngaha mu gisagara baratugeranye. Nasizemwo 50 centimètres jewe n'igihombe. Bene amazu aha mu gisagara Yomba, je baratugeranye. rero ngira ngende. Jenu. Ngira ngende. Muri iyi minsi mikuru Sawa, sigomba je ngira ngende. Reka ndakubwira. Yego. Imigunira ryanje ry'ibiraya n'ibitoki. Kiki. Mama Piri, Mama Piri ari, imigunira ryanje ry'ibiraya n'ibitoki. Yomba. Je nabonye ivyo biraya n'ibitoki simfaha. Maze iminsi Nabonye nigwaye. imigunira ryanje ry'ibiraya n'ibitoki simfaha. Nta kintu na kimwe Mama gisohoka Piri, ngaha. Mama Piri, Nta kintu na kimwe Mama gisohoka. Piri, nta mutaxifero yabazaniye igunira ry'ibiraya n'ibijumbu. Jewe namaze kuba mayanyi. Uvyinata n'uvyinate. Mayanyi. Uvyinate, uzovyinata n'ibindi, ntuzovyinate na nyene inzu yakubwiye ati mvira mu nzu, ntuzovyinate na nyene. Nakirira mama. Mama nsoko basi Mama Piri. Arayangwa mu nzira, arayangwa mu nzira. Muri iyi minsi mikuru nta nduru nkeneye, niko ndiyimukira. Muga yomba. Jewe imigunira ryanje ry'ibiraya n'ibijumbu bivanganye. Hama ndakubira. Vyapfuye mu murimi wawe. None vyapfuye kwa ntari harama. Vyapfuye kwa mushikanje. Mama Piriya, nguyu yomba niyo tumusabye amahera y'ifumbire ntayatanga. Mama Piriya. Ababwiye abantu. Ivyo bintu vyakugomba gukwega akajagari ngaha. Gira usiri imbabazi n'akantu gatoya. Ntiwanamwakira icana aruhuke araruhuka. Aruhuka mu rugo rw'abandi, aruhuka ariko iwawe, ariko nta Mama, je migunira y'ibiraya. Oya bre, oya. Migunira ryanje ry'ibiraya n'igitoki. Yomba, baje gushwana n'abajyana. None ni wowe utazi nzanira igunira ryanje ry'ibiraya n'ibitoki nawe. Je migunira ryanje ry'ibiraya n'ibitoki. Umwishwa waje gushwana na je Oya, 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 Clement, ndakubwira iyo hoze. Yomba. Oya. Yomba, ndaguhene. Oya, oya. Yomba, waje Ndakubwira iyo oya, yaje gushwana na je. Ndakubwira iyo hoze. Jewe. Yomba, ndaguhene. Igunira ryanje ry'ibiraya. Igunira ryanje ry'ibiraya n'igijumbu. Hama nkume nk'inota yanje n'igitoki nazanye. Yahagurutse yaba aja kuraba we. Yomba. Zanje nazo. Yomba, waje kumama muri iyi minsi mikuru. Yomba, ndaguhumane, ndaguhane kandi amuhenere muri iyi minsi. Oya, oya, oya. Reka ndamuhenere muri iyi minsi mikuru. Oya. Yomba, mama, reka ndamuhenere muri iyi minsi mikuru. Oya. Yomba, ndaguhenere muri iyi minsi Yomba, mikuru. jewe migunira ryanje Duka, nta kintu na kimwe uduka. Igitoki canje n'igunira ry'ibiraya. Ibitoki ntibituka. Inkoko yanjye. N'ibiraya Inkoko ntibituka. yanjye. N'inkoko ntizituka. Basi, gira ubuntu n'akantu na gatoya. Ugire n'imbabazi. Ndasubiye ngo ibitoki ntibituka, ibiraya ntibituka. N'inkoko ntiziduga, byose biza bivuye mu misozi bikaza no mu None gisagara. hari ifumbire uduha, hari imbuto turungikira wewe. Ifumbire rifino. Hari ifumbire uduha none. Ifumbire rifino. Hama imbuto. Ifumbire Hari rifino. izuduha kubona uzatuvuze ngo Woronka imbuto utarose ifumbire? Baviyone. Mama Biriya, reka kumpanura kugerarizanye n'urupangu. Tonto, iyo ni inda ndende, abayomba b'inda ndende. Waje kuntu Umutima mubi wo mu gisagara ugezeho niwo waciye ukura. Waje gutukana. Nyama cembe inkoko ya naho byabona ko ngaje. Wewe utamagura inkoko, ubyara inkoko uri umuntu wewe, inkoko yawe. Je nabonye inkoko yawe. Je ndabona simba nkana we. Umviriza. Reka kumufata. Mama Biriya. Inkoko yawe. Umva inkoko yawe. Umva inkoko yawe. Umva inkoko yawe. Umva inkoko yawe. Oya. Inkoko yawe. Raba ibintu. Yomba, ndabona bagukwega akajaka ntabwo gukura ngaho. Aho none oya, muri Yomba, inkoko yawe. Hejuru. Aho. Nkore kugemura, nkore hejuru kugemura. Mapirane, nkore kubagemurira, nkore n'ukubitirwa mu Ntabwo rugo. kiva ngaha. Wewe oda. Kurekure, reka Odasi, inkoko yanjye, byose nkora kubagemura no kunkubita. Odasi ngo. kurekure. Odasi. Byose nkora kubagemurira no kunkubita. Oda nasi. Izi ni serivisi zidacanye. Je ndiko Izi ni nakubwira. serivisi zidacanye. Odasi. Ndakugemurire, uce unkubita. Odasi. Odasi. Nta hantu haranuka, Changa. ntanguye gukorora. Inkoko yogera mu rugo kwa sopasiyo ngo irahasohotse. Yego kwe. Odasi zibirira Umva ngaho. inkoko yanjye. Nta nkoko yogera. Raba ukuntu bisigaye usa. Nta nkoko yogera kwa sopasiyo bariko barabira. Umva inkoko zanjye. Umva inkoko zanjye. Yomba, nta nkoko iva ngaho. Umva inkoko Nta zanjye. nkoko iva ngaho. Umva inkoko yanjye. Yomba, baje gutera akavuyo. Umva inkoko yanjye. Yomba, baje gutera akavuyo. Ngwane n'umwe. Wewe ujya mu Oda. inkoko yanjye. Oda. Oda. Jewe mu inkoko Nta yanjye. nkoko iva ngaho. Terura amaguru. Mbese sohoka. Terura amaguru. Terura amaguru muzehe, nta nkoko iva ngaho. Mu inkoko yanjye. Mu inkoko yanjye. Mu inkoko yanjye. Oda injira. Mu inkoko yanjye. Inkoko yokwinjira ngazo ndozo iyo ubunane niya noweli ewe swasi Imana iragukundasha. Aba banyi bozanye akajagari, aba banyi bonkengereye ngo sobaso yari ibiharage, ngo sobaso yaguze akaboga, ngo kuntutse none inkoko zibiri ngo. Ibi nibyo akoze umwishwa wiwe. Biratanguye kubihwaza yomba. We yomba. Yomba, anyeni inkoko yanje ugomba usakire. Yomba. We yomba. Anyeni inkoko yanje ugomba umomoreka. Ndotasi rakumfatira inkoko yanje nimuyikure kwa mubi. Rakumfatira inkoko yanje nimuyikure kwa mubi. Ndayidugana. Nimara ikaba yanyibiye kuri kote mu mwambwa. Watasi. Odasi, odasi, ukuri kwimana odasi, ndakuyifatira uyikure kwa mubi odasi. Yo, oda, irukubasige. Irukubasige wangu ko nibakugure kwa mubi. Noba ngo. Oyo mbabigurira cyote cy'ibirano mbe ndabigurisha ku kiro. Yomba. Yomba none nje mbo efi narema simpa nga. Je gomba uyirye nzomara indwi yose nicaye ngaha imbere y'umuryango. Sinzohava. Sinzohava iyo ni murayiryogeje. Murayiryogeje inkoko yanje yomba. Yomba, je simba ngaha n'abatware baraba. Nimwugurure mu inkoko yanje. Iyo nda ndende itumye ndakugemurira ku minsi mikuru ugaca undira inkoko ukaza kukanyiruka nawe imbere ko ntabonye ko muriko murimuka. Nimuriko murimuka iyo ni nda ndende. Bagombye kuntera imitwe nabibonye. N'izo nzu z'impangano zibateye amanyama aho nyene urugo yorara gusohoyesha aho kwicarira avansi. Reka ndiko urashinyiritse, reka ndiko ndakubonera mu gatoboroyo. Urashinyirije. Sha muga n'umugore wawe yarabirimwo nakungene je munyimye n'amazi yo kunywa. Uru rugo ngomba nsibe ndarupfumye mwungumure n'akapfu nahonyoye murabe ko arizo mucopfa mwigotse ko mu mwaka uza misi mikuru ibateye inda ndende gusa ubuhemu simva hambere ndicaye. Inkoko zibiri yo kuno we yo kubonana. Imana irankundasha, Imana irankunda, ndazitahiye. Ariko papa Bia, nta soni uheba umufate gutya umwishwa wawe? Sonigwa. Oya vye, urahevye urarenza abasi y'umureka akaruhuka. Yasabye n'amazi yo kunywa wayamwiye. Uwo mutima ni nyabaki? Aruhuka atahamara indwi cyangwa ahamara. Naho yohamara ukwezi ari kwa mutandarume wiwe. Kudasuma umuntu umwe yiyongereko ngaha mu gisagara karaba yiyongeremo ibintu birebire. Emane ndawe kwanza aranjanye ashobora kuzana inkoko y'umuswi nk'iyi ipima ikiro kimwe. Akasa kagaye n'agasuzuguro. Uwundi munsi bazanye inkoko ifise itako nk'iri. Eh? Nzogenda ndanamushishuye mugaragenda umuntu utse wowe wo kubunane uzoribwa kubunane kuno were burisengera umukama kuka mvukira kuvukire nawe uzohimbaza Noweli umuceri urye baguhe kugira ngo kubunane nze ngutature umeze feri nawe nkoko kazi kunoheri izo zindutse mama bire. Eto, mbega umenga wacu mbara ari we wumaranye. Erega mbwa ntimusuma. Ariko jewe urantwenza, uzoba umuntu muzima kuva ryari? Basi ugire n'umutima w'urukundo ryari? Mva hejuru. Hasi. Kurabyinata n'ibi bihe by'iminsi mikuru. Hajya ko ushobora kumureka akamara intozenye ngaha agaca ahamagarana n'abandi bakaza. Ubwo buraya n'ubutoka nzaniye n'ibindi. Ariko ndakubaze, ubigiriye umwishwa wawe, ubona ajya ari mwene wacu canke umusaza ndi wo mu birori, eh? Ako n'akarorero bibaye ku giti cumye Uwo mutima so witwaje ngo ni kubera ngo Rega mpera mubi wacu kugira ngo n'abiwanyu baze kwikuruta ngaha ndabereke ko atari ahantu ho kwikuruta. Erega uramenya urugo rutagendwa n'urw'abarundi. Mbe bariko bahunga ruguru bahunga iki? Hari intambara iri ruguru? Bakubwiye ko bariko barahunga, bagukumbuye, baje kukuramutsa, bemeye kuza bikoreye. Bankumbuye nta matelefone ya WhatsApp ahari? Nagende kuri WhatsApp tugire video tuyage namba isa imwe namba isa zibiri tubona. Iyo WhatsApp- Bankumbura ze ko ntabakumbuye ngo nje kuba mu Iyo kibuga. WhatsApp warayibaguriye? Ndakubajeje ko ntabakumbuye ngo nje kuba ruguru Wowe iwawe. ukunda umutima wawe Mu minsi mikuru- Ngira w'igikoko si n'uw'umuntu. Mu minsi mikuru ajya no Ushaka kareka kwirukana umwishwa wawe? Arakugemuriye, yafashe itike yiwe, afata umwanya wiwe, arasoma ibyaza yikoreye. Arasoma ibyaza yikoreye si ibyo yayoye mu rugo? Ngo zipime Ni ibyo ibiro- yasumye? Ivyo biro bibiri. Si ibyo yakuye mu itongo kwa mushikanje None yasumye? none mushika uje Nikaduke kataduze kareke. Papa bya, umva ndakubwire, ukwiye guhinduka ukareka uwo mutima w'ubukoko ukagira umutima w'ubuntu. Ariko mwe muriko murabyina atari kiro c'inozanye c'umuceri muri iyi minsi mikuru. None erega Bizoku baca umugani mu Banza undeke Kirundi, mvuge. urusato rw'imbaragasa rwifuka batanu. Gende mukwivukira iwanyu mutwari wawe pereka kwenu. Muri iyi minsi mikuru ndazi umuceri uzoduka nabwo bujya bukuwuyora buzana iminoho itagira uko ingana. Umuceri buba buwukumbuye karayora ukamenga n'akamizirima kajya koyora umuceri kajya sepa. Ibihari twobisangira uko nyene bihari. Kajya sepa kabisa umuno. Ntabone ko aribyo twamwimye, ariko uwo mwimye ni amazi yo kunywa ngo uwo uramwirukanye ntanaruhutse aje yikoreye. Yanakubwiye yuko atanamara y'itike bayamwibiye kuri koteri, muga ngo ujye uramurunga. Niho yoca ubwenge, niho yoca ubwenge Niyo ubwenge ntiwari kumuha amahera y'itike. Kajya nubona ko ari agakirisu kajya koyora umuceri nk'akamizirima. Wewe rero ufise ibyintu Oya. iby'impuhwe mukurikira umutane kwa so, umukurikira umutane kwa nyoko arira ya Noweli arira na bonane nta muntu n'umwe ngaha ndakubwiye wanzuwe. Sinzoheba ndakubwire ko- Nta muntu azokuriramwo iminsi mikuru ngo aze kuyikuruta ataba ngaha. Ibindi nabyo ugomba kugira ugomba guhagarara tukana. Oya, je nzoheba ndakubwire gute? Ndakwisabye ntiwivugane ivugane. Ariko abantu b'iki gihe babaye gute? Nimba ata bintu vyoba bihari tumugaburira, urusato rw'imbaragasa rwifuka batanu yoga ivyo turiye, ariko ahe bamwirukane ntanaruhutse yikokoye arariha amatike yaje yikoreye yasumye yatunduguje ibintu mugaca mwirukana ataramwinjije no mu nzu. Je uwo mugabo je nzomugira gute? Umuntu aramubwira ntiyumva ntibabigiriye umwishwa wiwe ubona ari nka musaza nje vyogenda gute? Wewe ngira ngo n'igiti yoshirako yomwirukana n'inkoni yamuhaye. Sha, Imana yonyene niyo yo kukumpindura nawe ugumanye uwo mutima umenga ntazi ko urugo rutagendwa n'urw'abarozi. None twe turabarozi bazava batwita abarozi kuba tutakira abashitsi. Sha. Yola TV, yeah. Yola TV.